Bishi sal piche te Dimapur te automatic traffic light lagai kena etia bhal pra jai ase. Hoile bi bishi manu traffic light sai kena jabole adat to hwa nai. Abi ground report sabo, reporter Adona logote. Dimapur te automatic traffic light install kuri kena aha tu etia 4 din hi hoise, hoile bi etia moikhan dikhi pa ase public khan tu aste aste catch up kuribo pari ase. Kintu kunba manu etia bi color blind hoina eye check up kuribole laga bishi ase, kile mane etia traffic regulation etu follow nakuri kena traffic light hoile bi regulation follow nakuri kena jam kura laga moikhan etia dikhi pa ase. Regulation hisab te etia red light ulaise koile stop hobo lage, orange ase koile etu ekta warning alert ase, hoile bi etia etu orange light ulaise koile etu moikhan jabo naparibo. Hoile bi etia apni khan visuals te dikha nisna etu scooty, etu bike tu orange color thakile bi tai etu pulai kena jala ase. That means etu tu etu rules tai break kuri ase. Etu ekla nohoi kena etia ekta kotha tu etia traffic light laga regulation tu alop tu follow kuri na pari ase. Hoile bi ekta kotha tu etia zebra crossing, etu zebra crossing tu osol tu manu jabo nimite etia zebra crossing tu dali na ase. Hoile bi etia bishi bhag tu zebra crossing etu gari khan ruki stop kurile bi zebra crossing par kuri kena etu gari pra sob block kuri dia nimite manu khan jabole laga napara laga etu ekta ase. Etia duita traffic point te, police point te etia etu automatic traffic light tu di kena etia bhal pra etia chuli kena jai ase aro moikhan huni pai ase aste aste alag junction te bi, alag police point te bi etu traffic light tu dalibole laga kotha koi ase. Kintu etia hoi aste 4 din he ase aro etia bishi manu nimite bi etu traffic light tu notun ase, kunba manu tu najana laga bi ase. Hoile bi kunba manu tu jani jani na bi etia tak bi etu follow nakuri kena kushi kushi ja laga moikhan dikhi pa ase. Sabi etia moi ekbar aro dikhai dibo. Zebra crossing laga kotha koi ase. Moikhan police rules, police khan pra koa hisab te etu zebra crossing tu par nakuribo lage. Etu zebra crossing laga opor te par kuribo lage. Hoile bi etia zebra crossing bi red light ase, hoile bi zebra crossing bi par kuri kena etia sabi. Etu auto khan hoile bi red light hoile bi etu zebra crossing kuri kena zebra crossing tu par kuri kena jai ase. To pedestrian khan, moikhan manu khan etu zebra crossing te jabo koile kote jabo? Sob par kuri kena ase to. Zebra crossing la rules public khan etu follow kuribole laga etia baki ase. Etia traffic light hoile bi traffic light laga tu aste aste sob manu catch up kuri ase. Bishi manu opor nasa nimite etia etu regulation laga bi follow kuribo napari na ase. Hoile bi ekta bhal khobor tu aste aste catch up kuribo pari ase. Main concern tu etia regulation laga traffic, zebra crossing laga etia follow kuribole la ase. To icha ase public khan hoile bi etu notun automatic traffic light dali la tu dali dia laga opor te follow kuri na jaise koile traffic police khan bi aram aro moikhan public khan bi aram hoina traffic rules, traffic flow hoile bi alop bhal hobole laga chances bishi ase aro moikhan etia alop changes tu changes hua laga bi moikhan dikhi pa ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.